intimité, afin de louer mieux vos charmes endormeurs, souvenirs que j'adore, hélas, et dont je meurs. J'évoquerai, dans une ineffable ballade, au pied du grand fauteuil d'une reine malade, un page de 12 ans au trait déjà pâli, qui, dans les coussins bleus brodés de fleurs de lys, soupirera des airs sur une mandoline, pour voir, pâle parmi la pâle mousseline, la reine soulevait son beau front douloureux, et surtout pour sentir, trop précoce amoureux, dans ses lourds cheveux blonds, où le hasard la laisse, une fiévreuse main jouer avec mollesse. Il se mourra du mal des enfants trop aimés, et, parfois, regardant par les vitraux fermés, la route qui s'en va, le nuage qui passe, la voile sur le fleuve et l'oiseau dans l'espace, la liberté, l'azur, le lointain, l'horizon, il songera qu'il est heureux dans sa prison, qu'au seul beau parfum des forêts il préfère la chambre obscure et son étouffante atmosphère. Ces choses ne lui font rien, qu'il aime mieux sa mort exquise et lente, et qu'il n'est envieux que si, par la douleur arrachée à son rêve, la reine sur le coude un moment se soulève et regarde longtemps de ses yeux assoupis le lévrier qui dort en rang sur le tapis. Elle viendra ce soir. Elle me l'a promis. Tout est bien prêt. Je viens d'éloigner mes amis, de brûler des parfums, d'allumer les bougies et de jeter au feu les fades élégies que j'ai faites alors qu'elle ne venait pas. Et j'attends. Tout à l'heure, elle viendra. Son pas retentira, léger comme un pas de gazelle, et déjà ce seul bruit me paiera de mon zèle. Elle entrera, troublée voilant sa pâleur. Nous nous prendrons les mains, et la douce chaleur de la chambre fera sentir bon sa toilette. Oh, les premiers baisers à travers la voilette. C'est lâche. J'aurais dû me fâcher. J'aurais dû lui dire ce que c'est qu'un bonheur attendu si longtemps et qui manque. Et qu'une nuit pareille qu'on passe, l'œil fixé sur l'horloge et l'oreille, tendu au moindre bruit vague de l'escalier. C'est lâche. J'aurais dû me faire supplier, avoir à pardonner la faute qu'on avoue, et boire en un baiser ses larmes sur sa joue. Mais elle avait un air si tranquille et si doux, qu'en le voyant, je suis tombé sur les genoux, et, me cachant le front dans les plis de sa jupe, j'ai savouré longtemps la douceur d'être dupe. Je n'ai pas exigé de larmes ni d'aveux, car ses petites mains jouaient dans mes cheveux, tandis que ses deux bras m'enlaçaient de leurs chaînes,
D'avance j'absolvais la trahison prochaine. Et vu l'esclave heureux de reprendre ses fers, j'ai demandé pardon des maux que j'ai soufferts. Il faisait presque nuit. La chambre était obscure. Nous étions dans ce calme alangui que procure la fatigue, et j'étais assis à ses genoux. Ses yeux cernés, mais plus caressants et plus doux, se souvenaient encore de l'extase finie, et ce regard voilé, long comme une agonie, me faisait palpiter le cœur à le briser. Le logis était plein d'une odeur de baiser. Ses magnétiques yeux me tenaient sous leur charme, et je lui pris les mains et les couvris de larmes. Moi qui savais déjà l'aimer jusqu'à la mort, je vis que je l'aimais bien mieux et bien plus fort, et que ma patience était encore accrue. Et j'écoutais rouler les fiacres dans la rue. Sa chambre bleue est bien celle que je préfère. Mon bouquet du matin siphonne, et l'atmosphère, languissante, s'emprend de parfums assoupis. Les longs et fins rideaux, tombant sur le tapis, attendrissent encore le jour discret et sobre que leur verse une tiède après-midi d'octobre. Au coin du feu mourant du fauteuil rapproché, semble causer entre eux de nos prochains péchés. Un coussin traîne là sans raison, mais le fourbe s'offrira tout à l'heure aux genoux qui se courbent. La plus lente caresse, amie, est la meilleure, n'est-ce pas? Et tu, à l'instant funeste où l'heure rappelle avec son chant métallique et glacé qu'il se fait tard, très tard, et qu'il est dépassé. Déjà le temps moral d'un bain ou d'une messe. Car ce sont les adieux alors et la promesse de revenir. Et puis nous oublions encore. Mais l'horloge implacable, avec son timbre d'or, recommence. Tu veux te sauver? Tu te troubles? Hélas, et nous devons mettre les baisers doubles.
Septembre au ciel léger taché de cerfs-volants est favorable à la flânerie à Palan, par la rue, en sortant de chez la femme aimée. Après un tendre Dieu dont l'âme est parfumée. Pour moi, je crois toujours l'aimer mieux et bien plus dans ce mois-ci, car c'est l'époque où je lui plu. L'après-midi, je vais souvent la voir en fraude. Et quand j'ai dû quitter la chambre étroite et chaude, après avoir promis de bientôt revenir, je m'en vais devant moi, distrait. Le souvenir me fait monter au cœur ces effluves heureuses, et de mes vêtements et de mes mains fiévreuses se dégage un arôme exquis et capiteux, dont je suis à la fois trop fier et trop honteux pour en bien définir la volupté profonde. Quelque chose comme une odeur qui serait blonde. Le crépuscule est triste et doux comme un adieu. À l'Orient déjà, dans le ciel sombre et bleu, où lentement la nuit qui monte étend ses voiles, de timides clartés, vagues espoirs d'étoiles, contemple l'Occident clair encore, y cherchant le rose souvenir d'un beau soleil couchant. Le vent du soir se tait, nulle feuille ne tremble, même dans le frisson harmonieux du tremble. Et l'immobilité se fait dans les roseaux, que le temps réfléchit au miroir de ses eaux. En un parfum ému, chaque fleur s'évapore, pure, et les rossignols ne chantent pas encore. Pour échanger tout bas nos éternels aveux, cher, nous choisirons cette heure, si tu veux. Nous prendrons le chemin tournant de la colline. Mon front se penchera vers ton front qui s'incline, et nos baisers feront des concerts infinis, si doux que les oiseaux, réveillés dans leur nid, trouveront la musique à cette heure indiscrète et se demanderont quelle bergeronnette ou quelle chardonneret assez débauchée pour faire l'amour quand le soleil s'est couché. À Paris, en été, les soirs sont étouffants. Et moi, noir promeneur qui évite les enfants, qui fuit la joie et fait, en flânant, bien des lieux, je m'en vais, ces jours-là, vers les tristes banlieues. Je prends quelques ruelles où pousse le gazon, et dont un mur tournant est le seul horizon. Je me plais dans ces lieux déserts où le pied sonne, où je suis presque sûr de ne croiser personne, où dessus des enclos les tilleuls sentent bon, et sur le plâtre frais sont écrits au charbon les noms entrelacés de victoire et de gêne, populaire et naïf monument que ne gêne pas du tout le croquis odieux qu'à côté, à tracer gauchement d'un fusain effronté, en passant après eux le débauche impubère. Et quand s'allume au loin le premier réverbère, je gagne la grande rue,
où je puis encore voir des boutiquiers prenant le frais sur le trottoir, tandis que, pour montrer un peu ses formes grasses, avec son prétendu, leur fille joue aux grâces. Je suis un pâle enfant du vieux Paris, et j'ai le regret des rêveurs qui n'ont pas voyagé. Au pays bleu, mon âme en vain se réfugie. Elle n'a jamais pu perdre la nostalgie des verts chemins qui vont là-bas, à l'horizon. Comme un pauvre captif vieilli dans sa prison, se cramponne aux barreaux étroits de sa fenêtre, pour voir mourir le jour et pour le voir renaître. Comme un exilé, promeneur assidu, regarde du coteau le pays défendu, se dérouler au loin sous l'immensité bleue. Ainsi je fuis la ville et cherche la banlieue. Avec mon rêve heureux j'aime partir, marcher, dans la poussière, voir le soleil se coucher, parmi la brume d'or, derrière les vieux ormes, contempler les couleurs splendides et les formes des nuages baignés dans l'Occident vermeil. Et, quand l'ombre succède à la mort du soleil, m'éloigner encore plus par quelques agrestes rues, dont l'ornière rappelle un sillon de charrue. Gagner les champs pierreux, sans songer au départ, et m'asseoir, les cheveux au vent, sur le rempart. Au loin, à la lueur blême du crépuscule, l'amphithéâtre noir des collines recule. Et, tout au fond du Val profond et solennel, Paris pose à mes pieds son soupir éternel. Le sombre azur du ciel s'épaissit. Je commence à distinguer des bruits dans ce murmure immense. Et je puis, écoutant, rêveur et plein d'émoi, le vent du soir froissant les herbes près de moi, et, parmi le chaos des ombres débordantes, le sifflet douloureux des machines stridentes, ou l'aboiement d'un chien, ou le cri d'un enfant, ou le sanglot d'un orgue au lointain s'étouffant, ou le tintement clair d'une tardive enclume, voir la nuit qui s'étoile et Paris qui s'allume. Elle est un peu pédante, et lorsque nous lisons, tout en laissant retirer sa pantoufle au tison, elle laisse échapper un fin mot de critique. Moi, comme j'ai fait choix d'un livre sympathique, comme il est quelquefois signé par un ami, je le défends, mais trop faiblement, à demi, les amoureux ayant des lâchetés infâmes. Les poètes pourtant sont bien compris des femmes. On sait que le lyrisme emporte au fier sommet, mais les doux, les souffrants, ma Sainte-Beuve, ma Musset, quand il s'abstient de rire, et Baudelaire, lorsque pour engordir son mal et sa colère, il se plonge dans les parfums lourds de langueur. Elle aime ces divers interprètes du cœur. Moi, je lis à ses pieds et relis le passage. Oh, comme elle l'a dit, l'auteur n'était pas sage.
Tout nid de verre ou des baisers et des tapis. Et le livre souvent tombe sur le tapis. Quelquefois, tu me prends les mains et tu les serres. Tu fixes sur les miens tes yeux bons et sincères. Et, me parlant avec cette ferme douceur, qui tient du camarade et qui tient de la sœur, mêlant dans tes discours les douces réprimandes, aux encouragements tendres, tu me demandes quelle longue douleur et quels chagrins aigris m'ont fait le front si pâle, les yeux si meurtris. Je prétexte d'abord des tristesses confuses, des ennuis qu'il vaut mieux taire. Mais tu refuses de me croire. Et je vois un souci bien banal. Je te confie alors, tout honteux, qu'un journal, qui trouve des oisifs quelconques pour le lire, vient insulter mon art, mes frères et la lyre. Que je m'en suis ému, mais que je m'y ferai. Alors, ami, avec ton regard préféré, qui se charge un moment de bienveillants reproches, pour me mettre les bras au cou, tu te rapproches, et, donnant à ta voix son charme captivant, tu me rages tout bas, et tu me dis, enfant, qui se permet de garder ce front blême, et ses grands yeux remplis de chagrin, quand on l'aime. Ces poètes ingrats, ils sont trop adorés. Nous les reconnaissons leurs beaux doigts dorés, encore d'avoir saisi les papillons du rêve, et nous sentons frémir nos cœurs de filles d'Ève. C'est d'abord un attrait vaguement vaniteux qui nous séduit, car nous savons que ce sont eux qui domptent la pensée et le rythme rebelle, pour dire au temps futur combien nous fûmes belles. Mais, les Èves toujours écoutant les démons, nous les aimons. Et puis après, nous les aimons encore, parce que seuls savent parler aux femmes. Et si donc vous auriez les rêves et les âmes, poètes, vous seriez les heureux. Vous auriez la rose qui parfume et fleurit vos lauriers. Vous auriez cette joie, parce que l'envie aura mordu le verre qu'une femme ravie la veille avait trouvé peut-être le plus beau, ainsi qu'un écolier qui se plaint d'un bobo, vous nous reviendriez tout pleurants et moroses. Je t'écoute, mignonne, et tu me dis ces choses d'un accent qui caresse et, doucement moqueur, éveille la gaieté franche qui vient du cœur. Et tu me lui redis jusqu'à ce qu'applaudisse ma pensée oubliant la haine et l'injustice. Et tu n'en parles plus que lorsque l'entretien te fait bien voir mon cœur heureux comme le tien. Ainsi nous devisons longtemps l'aventure. Et quand c'est bien assez parler littérature, afin que ton conseil me soit plus précieux, tu me fais le baiser que tu sais, sur les yeux. Le soleil froid donnait un ton rose au grésil, et le ciel de novembre avait des airs d'avril.
Nous voulions profiter de la belle gelée. Moi chaudement vêtu, toi bien emmitouflé, sous le manteau, sous la voilette et sous les gants. Nous franchissions, parmi les couples élégants, la porte de la blanche et joyeuse avenue. Quand soudain jusqu'à nous une enfant presque nue, et livide, tenant des fleurettes en main, accourut, se frayant à la hâte un chemin, entre les beaux habits et les riches toilettes, nous offrir un petit bouquet de violettes. Elle avait deviné que nous étions heureux, sans doute, et s'était dit, ils seront généreux. Elle nous proposa ses fleurs d'une voix douce, en souriant avec ce sourire qui tousse. Et c'était monstrueux, cet enfant de 7 ans, qui mourait de l'hiver en offrant le printemps. Ses pauvres petits doigts étaient pleins d'engelures. Moi, je sentais le fin parfum de tes fourrures. Je voyais ton cou rose et blanc sous le fanchon. Et je touchais ta main chaude dans ton manchon. Nous fîmes notre offrande, amis, et nous passâmes. Mais la gaieté s'était envolée, et nos âmes gardèrent jusqu'au soir un souvenir amer. Mignonne, nous ferons l'aumône cet hiver. Je ne suis plus l'enfant et tu n'es plus l'espiègle, qui naguère, le long des verts épis de seigle, effarions les oiseaux du printemps par nos jeux, ou qui marchions le long des aubépins neigeux, dont la branche en passant vous taquine et vous frôle, enlacés, l'épaule appuyée à l'épaule, parlant tout bas d'amour qu'on ne peut épuiser. Et ton front juste à la hauteur de mon baiser. 6 ans se sont passés depuis lors, 6 années, et le beau temps n'est plus des blondes matinées, du ciel dans le regard, du vent dans les cheveux, de la lèvre chanteuse et facile aux aveux, et des perles d'argent du rire qui s'égrènent, comme une fleur qui sème au loin sa folle graine. Nous ne regrettons pas, sans doute, nos 20 ans, car notre amour loyal grandit avec le temps. Mais le mien ne devient ni courageux ni mâle. Je suis toujours enfant pour souffrir, et plus pâle, et mon front, et mon cœur plus sombre et plus amer. Tel qu'à l'écueil revient le lourd paquet de mer, la cigogne au clocher et la flèche à la cible, tel je reviens toujours à mon rêve impossible, à ton amour pour moi qui te met en danger. Aux courts instants d'oubli qu'il nous faut abréger, car nous savons tous deux qu'un espion les compte, à ce bonheur que nous cachons comme une honte, à ce logis que j'ose à peine orner de fleurs, où je vis en secret, comme font les voleurs, et dans lequel tu vis, hélas, emprisonné, à tes chagrins, et puis à la 20e année. Autant des longs chemins qu'on fait à petits pas, échangeant des serments légers, ne sachant pas qu'il faudra tant souffrir et que c'est pour la vie. Au beau temps haut, parmi la nature ravie, on s'aime en ne songeant qu'à la beauté des cieux. Et je t'écris cela, les larmes dans les yeux.
Au fond, je suis resté naïf. Et mon passé, bien que sombre, n'a pas tout à fait effacé de mon cœur la première et candide chimère. Et lorsque je rencontre allant devant leur mère, timide sous les yeux ardents des connaisseurs, deux fillettes de 16 à 18 ans, deux sœurs, se ressemblant avec d'identiques toilettes, et portant, comme de joyeuses goélettes, dont les mêmes couleurs pavoisent les haubans, le même air d'innocence et les mêmes rubans. Je suis heureux. J'en ai quelquefois pour des heures, à me bercer alors d'espérance meilleure, à rêver d'un doux nid, d'un amour de mon choix, et d'un bonheur très long, très calme et très bourgeois. J'imagine déjà la saveur indicible du livre qu'on ferait près du foyer paisible, tandis qu'une adorée, aux cheveux blonds ou noirs, promènerait les flots neigeux de ses peignoirs par la chambre à coucher étroite et familière pour allumer la lampe et remplir la théière. Mais cette illusion ne dure pas longtemps, et tu reviens avec tes désirs irritants, passé fatal, par qui ma vie est prise, poison amer et doux, dont on meurt, mais qui grise, et toutes les ardeurs du mauvais souvenir, qui viennent s'imposer à mes sens et ternir, les naïves blancheurs à peine encore écloses, sont comme des moineaux qui, dans le mois des roses, s'installeraient parmi tous les autres jardins, pour prendre leurs ébats effrontés et badins, se becqueter à l'aise et palpiter des ailes dans un pensionnat de jeunes demoiselles. L'autre soir, en parlant à cette jeune fille, d'un rien, des chiffons blancs que brodait son aiguille, du ruban que parmi ses nattes elle avait, un prétexte pour mieux admirer le duvet, des petits cheveux blonds frisant près de l'oreille, et cette ombre, reflet d'une rose pareille, du menton mollement replié sur le cou, tout en causant, je fis, dis-je, ce rêve fou, que rien n'était charmant comme une demi-teinte, que cet enfant avait la timidité sainte, des longs cils d'or voilant les chastes regards bleus, et des gestes d'hermine effrayés et frileux. Et déjà ma pensée absorbante et jalouse, cela représentait comme une blanche épouse, pure et douce, au milieu d'un fraise intérieur, égayé par les jeux d'un bel enfant rieur. Cette impression qu'elle m'avait donnée dura le lendemain toute la matinée, si bien que j'espérais presque un amour naissant. Le bon rêve. J'étais comme un convalescent, faible encore et fiévreux, mais qui se sent renaître, et qui, dans les coussins, auprès de sa fenêtre, devant un ciel d'avril plein d'azur rajeuni, sourit en se disant que tout n'est pas fini, tandis qu'un feu discret meurt dans les cendres chaudes, et qu'il voit au jardin en vives émeraudes, sur les arbustes noirs éclater les bourgeons. Les nuages avec lesquels nous voyageons lui parlent d'horizon, d'air pur, de libre course, dans les grands bois charmés du murmure des sources, de la ferme, avec son bonnet de chaume blond, croulante sous l'assaut fantasque des houblons, et de loin deviner à son odeur d'étable, ou, vers le soir, dans la salle basse, on s'attable, et, tout en caressant son menton amaigri,
croyant déjà son mal guéri, qu'il lui fut un miroir des amitiés fidèles, il songe au tout prochain retour des hirondelles.